Discrimin Graeciae Agrovator. Gregorius Pompandru, Princeps Minister Graeciae, Populum Centeniam Rogari Statuit, Untrum in Exilium Pecuniarium, Quod Civitis Unionis Europiae Graeciae Nuper Promissorant, Approbantur Necne. Reliqui quoqui ministri de suffrigio populare innuendo concessorant. Princeps atium unius Europaea ut id advirent valde stupi facte et eractia sunt cum mederant ni gracia si illa optilo publica re ecta esse in marias difficultates economicas delibretier quam ante. Mutationes unionis Europaea. Regimen finiae in vestigatorum est facitne fuere at singulis civitibus unionis is Europaeae assit associate Europae pecuniare discendi. Ita Germani et Nederlandi respondere volt quae pactum unionis Europaeae fundamental diversi modis renovandum esse consent de mutonibus in sumo convento mense dissempore constituentur. De imbrivus Thailandiae. Thailandia et alia regiones Asiae his septimanes imbribus monsonis solito vehementeribus vexatae sunt. Amplius quadriginti homines his tempestatibus mortui esse decunter. Iam in eo erat, ut ipsa urbs fancocum unundantibus abriunter, sed postremo periculum immenis ageribus tutelaribus constructis evitari potuit et partes urbis mediae sicae manserunt. Nuntii Nausetenses. Arit hodi conventus pueris canistriludium cantare voltanibus conventus arit ora nona in trilineo magno. Ambulatio discipuli superioris. Dies sedest, hodie omnes discipuli superioris ibunt ad auditorium ad breve convenierent. Ambulatio sequitur. Girete vestimenta apta et solias commodas. Videtur tempestum futurum esse bonum. Flexier facio navigalia, confecturant primi and scundi in certami Miltoniensa. Erit fabula actorum nascitorum. Actores nascitenses dabulent fabulum Shakespearensis nomine nox duodecima in auditorio ex di mercuri ad diem saturnum. Potensis emere tesseras quinque denariis. Facite curtos ut vos spectatis hanc fabulum strenuam et romanticum.